Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu, President wa Burkina Faso ndithu kukhala kumpando ndi President wa ku Russia amene ali Putin. Komano nkhani ndino kuti kodi imene momwe amakambena ziyani. Ndiye lero tabweretsa ndithu video imene kuti muonere zimene anthu amene wawa amakambirana. Munthu ukafuna kukhala great, ufuna kukhala big, nawenso zoona sori ma big amatani. Osamango chifukwa sizingatheke kuti iweyo ukhale opambana ngati sukuwayang'ana anthu amene ali opambana. Nde mkulu ameneyu amene ali Ibrahim Traore amene ali ku dziko la Russia ndithu kucheza ndi madala Putin. Ndiyeno kumene kuku ndithu mutha kuona kuti munthu uyu anachita ndithu kuyitanidwa. Nde anakamutsekulira ndithu muona mutha kuona kuti kuchita kuyimirira fans kuchita kuyimirira. Nde kumene kuku ndithu kunali kukambirana. Mutha kuona kuti uku kuli ma Russians kwinako kuli achina Burkina Faso, Burkinabe. Mutha kuona kuti kwinako kuli achina Burkina Faso, achina Burkinabe. Anthu aku Burkina Faso amachita kuti Burkinabe. Malawi amachita Malawians. Nde makamaka kumene kuku ndithu president wa ku Russia ndi amene anayamba kuyankhula. Actually zimapangidwa translated ka ujine kachi kama ukavala kamene kachako ndithu munthu akamayankhula chiyankho chilichonse chimene akuyankhula iwo kangovala ka translator kacha. Ine ndithu personally ndinavala kamene kachako ndithu titapita kuma meetings ena akeso pamene chiyankho chako kumene koko seti machimva tinavala kamene koko ndithu kuvala ndi akamayankhula automatically zimapangidwa translated mujani ku chiyankho chimene iwe ukuchifuna umira kusankha. Nde umamva bwinobwino kuti akuyankhula kuti yani. That's why anthu amayikatana takeso kuku timeroto. Nde actually chimene anayankhula president wa ku Russia amene ali Putin anayankhula anawapanga congratulate kuti yayi takulandirani kuno Mr. President amene ali Ibrahim Traore komanso ndi timu yanu yonse. Komanso makamaka anawakumbutsa kuti petinako manaso mu 2023 mene timakamba za kunali I think African Summit I think Russia African Summit ndi tinakumana tinakambirana zinthu zofunikira kwambiri and anali okondwa kwambiri ndi mmene Ibrahim Traore akuchitira zinthu zawo komanso ubale wawo pakati pa Burkina Faso komanso ndi dziko la Russia. Ndiye munali zinthu zambiri mmene zoyenera kuti zimene anayankhula kenako kwambiri kwake kunali kuti basi kungopangana ngati kumpanga welcome mlendo komanso kucheza komanso kukambirana zinthu zanzeru komanso Putin anazayankhulanso makamaka mzinthu mawena ona kuti ubale wathu ndithu tikukhwimitsa ukhale wa beneficial ukhale kuthandiza na wina ndi nzake makamaka uyo athandizike uyuso athandizike. Ena kumene ngomadabo kuti uyo athandizika bwanji uyuso athandizika bwanji. Yes, ngakhale kuti udziwa kuti amene angathandizike kwambiri achina Ibrahim Traore Burkina Faso komanso Russia sikuliso kuti sithandizika nawonso yayi. Tinakamba kale mu video ine kuona kuti Russia inapasula ndithu license ya mgodi kumene koko kuti atha makumba zimene angakumbe zimaminerals iwo chifukwa ali ndi license anapasula license ndi dziko la Burkina Faso. Ndi nawonso akupindula fani ma billions amene ma trillions amene mumadziwa kwa Africa ndi dziko ndithu ndi continent yolemera kwambiri ndithu. Nde anyway koma Russia sinangotenga advantage kuti abasi titenga advantage poti ndi basi poti ndi makuti komano it's like pali ubale wabwino ndithu umene akuyendetsa umene ndi kumakhala iwe tono lako inenso tonoleko tithandizanenso. Nde Putin anazayankhula kuona kuti makamaka anyamata okwana 27 ochokera ku Burkina Faso amene ndithu akhala akubwera ku Russia ndithu kukaphunzira kukachita maphunziro. Ndiye actually it's a great news. Ndi atatha pamene baba anzayankhula pano madala amene ali Ibrahim Traore ngati mlendo. Ibrahim Traore choyambirira anathokoza kaye Mr. President Putin kuti tathokoza kwambiri chifukwa chodiyitana for your invitation chifukwa kumalongo kuti to anangopita koma anachita kuwayira kuti Ibrahim ufike ndithu mutiyendere ndithu ngati mlendo ndithu olemekezeka ino president ndone ngayirana amene acha pepa
guys. Okay. Nde anawayirana kuti mubwire tsopano muzatiyendere. Atapita mekuchako ndakuona kuti ayi ife tathokoza kwambiri kuti munatitana komanso anapempha mapempha angapo. Mapempha amenewo ndiona kuti ndiosiyana ndi amene as president anandi amapempha. As president ana ku Africa amapempha. Sino mapempha ndama. Mapempha uye mafamu thendize ku ujeni section ya utende ndalama zakuti ndalama zakupasani muzikabasa pati pembachi. Hayi Ibrahim Traore sanapempha ndalama. Ndemoni anthu organize zinapempha. Muone zinapempha Ibrahim Traore. Ibrahim Traore anapempha makamaka kuona kuti pakhale strong relationship komanso Africa makamaka iwo Ibrahim Traore akufunikirira kuti kwawoko ku Burkina Faso ko koma samachwa kuti Burkina Faso. Remember, samachwa kuti Burkina Faso. Mfana ujayo vision yake sakuona zabana yeye. Mfana ujayo kwangana balala kwambiri. Akwangana dusu la chitatu. Samachwa kuti Burkina Faso, amachwa kuti Africa. Amachwa kuti Africa. You understand? Ndi amanena kuona kuti ifeyo ku Africa tikufunikirira ndithu technology ndi imene kwambiri ikufunikirira kwa Africa. Amwene pakhale kuzama ma scientist akufunikirira ndipo akwena kuti anthu azinyamuka from Africa. Samachwa kuti Burkina Faso koma Africa azinyamuka azipita ku Russia kukaphunzira zinthu zambiri zokhuzana ndi industry, kukaphunzira za technology. Chengo kuti amayankhula katika amayankhula maona kuti chengo yoti tikhale self sufficient, tikhale ife okwanira, tikhale ozimira patokha. Mapempho amene akupempha nati namene sanapemphe ndalama ati kuyayi. Anapempha kunena kuti tikufunikiraso kuti tikhale inuyo tikufuna kuti asilikali athu Russia itrainese masoja awo. Russia itrainese masoja awo. Kumbali kuzana ndi matraining awo mna apangira komanso kumbali kuzana ndi kumilitary kuja technology yakumene kuja kuti azona kuti kubesha kuja kuti chan komazo intelligence yokwiya kwambiri yomazo kuti wakuti afana pange chipongwe auti afana pange chipongwe nanga uyu ndi spy mmadziwa anthu aku Burkina Faso sachi bwana koma sura anazikweza ya anaziyepetsa komanso mmadziwa kuti ku Burkina Faso kungobwera spy amatha kumugwira kuti uyu ndi spy. Pamene kumayiko kanuko siri kuchula kuti mbakhaku. Kwanuko wakutabwera spy simungamudziwe fa aliyesa amananga bweri apachita kuti investor. Abwera kuzathandiza bako kudzoka kwanuko sikwana era mpaka apasa diplomatic passport. Kungonama kuti ababa ujeni ndikuthandiza ni maskulu mako mpaka napasa diplomatic passport. Alakhala spy afana ku amene it's easy. Ku Burkina Faso akugera spy angapo. Kungwa panga interview ko kungwa yankhula kaka uyu ndi spy wechibwana kwambiri. Right? President wa ku Burkina Faso Ibrahim Traore amene ndi personally yeye ndithu amakanthu mnkhondo muja kutenga futi kulimba ndi adani zigawenga zimene zili zakumali zakuti osaja kuti kulimbana nazo kuzilani ku mazombera. Ngati mumaona pena pake apa yeye pena pake apa pachipyera apa mmazipyera china bwaya bwanji iye ujayo rete ali ku nkhondo ndani anaumba futi iye anangopanga chonchi mmene apangira Trump mboja kungopanga chonchi anapeza kuona kuti panadutsa chipolopolo apa ndi chinamutsepola. You see? Nde si munthu azibwana kwambiri koma koko anapempha kuona kuti akuluakulu timafunikirako ife ndithu intelligence ndithu tikhale strong popanga counter ndani adani koma azoti uyu ndani uyu afana pangiza kuti uyu ndani afana pangiza kuti uyu ndi spy chonjo technology. Ndeno chinaso anapempha kuti ku Burkina Faso kukhale ma branch ena a Russian universities azikhangati maskulu khangati amene ali ang'ono kuchoncho kuti anthu akalowa mmene momo azikamalizira kuyani ku Russia. You understand what I mean? You understand? Akufuna kuona kuti anyamata aku Burkina Faso akhale ozindikira akhale ophunzira munthu kupempha maphunziro. You understand? Modi kuma skulu amene also aku Burkina Faso also azaphunzira chi Russia ena sayambaso
amaphunzira chirashani pang'ono kuti pazakhala communication yabwino kwambiri nangasi maiko ndi abale usangophunzira ziyankhulo zonena kuti mukuphunzira ziyankhulo za dziko linake kuti sakuthandiza chini chonseso. I mean you understand. Ndino pakhale communication yamphamvu imene izikhala pamenepo mpakana kuti ubale wawo uzafike poti pabwino paja mpakana ifeyo tizakhale self sufficient, tizakhale anthu odzimira patokha, tizakhale anthu okwanira mukupanga zinthu zosiyanasiyana kunkhale khuza ndi kupanga zinthu koma industries, kupanga manufacturing zinthu kaya zovala kaya zichani ife ayamba kale zimenezozo koma ife tikhale anthu oti apa pamwamba choncho. Sakupempha anthu awo chimene akupempha apa kupempha mbedza, chimene akupempha mbedza akupempha mbedza kuti akuluakulu tifuna mbedza, safuna zingupempha moyo wawo woseyayi. Kusiyana kwa iwowa ndi ifeyo ndi kumeneko. Ife timakonda kupempha chani? Timakonda kupempha somba, tigeni somba zikatha somba ziti makapemphaso. Nde actually izo ndi zimene zinalipo kumeneko ndithu anacheza ndithu kumeneko kuyankhulana za nzeru za phindu zotukula anu akewo and mpakana kukafika pamapeto. Chimene mungapanga cheki chonena kuti munthu nkhani si chifoti ndife ma Africans kapena skin yathu ndiye chacha nkhani ndiyona kuti iweyo ngati ukuzipatsa ulemu wekha ena sakupatsa ulemu. Iweyo ngati ukuona value mwa iweyo wekha ndikubwera pa ground kumapanga zinthu enanso amaonanso akakuona muchaso pamene amafunanso kukuthandizanso. Sikuti ku Russia amene angangopita ndi Ibrahim Traore yekha yayi olo wina ali satha kupita ku Russia kwatha kuyitandula ndi Putin uja bwinobwino ndikumathandizidwanso ngati iweyo pawekha utasiya utayesa mindset mentality yopusa yomwe angopempha somba tigeni somba osapempha mbedza. Sikupanga zinthu mudziko makomo zinthu zilipo zofunikira zilipo koma simupanga kana kalikonse munthu wina aona bwanji, right? Nde actually iyi ndi great example kwambiri imene ilipo pakati pa amene Ibrahim Traore. Nde guys, thank you so much. Malawian cameras. Support Malawian camera.